Yndi, mae sioia wedi chwarae rhan enfawr y mywyd yr actor, cynnyrchydd a'r impresario dwi'n ei gyfarfod yn ei ardd heddiw yma. Ond pwy ydi o? Na gymryd ti backstage. Pwy ond? Stifyn Parri. Dyma lle dwi'n potio. Ond mae hwn yn lle garddio go iawn, dydi? A wedyn fan hyn, mae gyda gymaint o ddail. Nes i'n sylweddoli nes bod fi'n byw yma. Mae'n so rubbish yn dod off goeden. So mae'r dail i gyd yn mynd i fewn fan hyn. Rybys gwerthawr iawn. A wedyn, ffair llewod ar ôl rhyw flwyddyn a hanner, gynnau leaf mould ar gyfer yr ardd. Voila! Bildio hwn nes di? Wel, nid yn bersonol. Ond nes i ddweud, build that there, diolch. Briliant. Wedyn yn fan hyn, unwaith i'r ieirddodwy. Maen nhw'n ynghanlyn i fewn fan hyn, a mae yna run to cefn, fel bod nhw'n gallu free-rangio tu ôl i'r coed reit lawr yr ardd, heb fyta yr ardd. Ie, yn hollol, dyna mae eir yn neud. A wedyn pan dwi yn chwynnu, dwi'n taflu'r chwyn a maen nhw'n byta nhw. Mae hyn yn system a hanner. Dyma'r lôn gefn. Ie, mae fama neis. Ti'n mynd ar goll. Yndi. Gen ti lwyth o bethau neis? Weigilia ma'n i bloda. Ie, a hwn, di tyfu reit yn ei chanol i. Ie, A gwelidio dwi'n meddwl. Ie. Ie. Mae hwn yn lyflu, ond mae yna arogl PP cath O. arno fo. O, reit. O, ie. Aces sydd ddim yn para'n hir iawn yn yr ar. Ie, maen nhw'n ffysu, dydi? Gwych chi lelo gwen y fanna, mae hwnna'n neis. O, mae arogl bryd, mae'n mynd reit i fewn i'r tŷ. A wedyn dyma'r bus stop. Deitha fi am hwn, ta? Wel, dwi wastad wedi cael rhywle tu allan lle bynnag dwi wedi bod. A mae hwn yn rhyw 8-9 mlynedd oed. Mae'n edrych yn gret. A mae'n gret. A dwi wedi cael dros 20 o bobl yn eistedd o'i chwmpas i. A weithio dwi'n cael tân yma. Braf, de. Sgynnych chi hoff blanhigyn? Wel, be bynnag sy'n blodeuo ar y pryd, ond os fysyn ni gorfod dewis un, dwi'n meddwl falle mae'r honesty yma, achos pan o'n i'n fychan yn byw yn Rhoslan y Chrigog, yn rŵm ffrant pawb, oedd yr honesty wedi sychu efo'r discs gwynaf ar haden yn nhw, ond ni rioed wedi sylweddoli bod y planhigyn yna efo blodau mor ffantastig. Wel, diolch am y banad. Croeso. Mae'r ardd yma yn rhywbeth arall. Ti'n meddwl? Mae'r rhan o dy fywyd di bob dydd, dydi? Ydy. A eiliad nes i symud i fewn, rhywun beth o'n i eisiau gwneud oedd agor y tŷ allan er mwyn gweld yr ardd a goleuo'r ardd. So yn y nos mae'r holl beth yn goleuo fyny hefyd. O, neis. Fi di'n entertainio yma. Ydw, ond dwi wrth y modd yn bod yma'r ben yn hun hefyd, mae'n rhaid i ddweud. Sgynnau ddim hobbies, chos yn jobi di'n hobbies i, sef adloni. Ond dwi'n adloni'n hun wrth chwarae yn yr ardd. A chwarae ydw i, really. Dwi'n mynd arddwr proffesiynol, dwi'n gwybod yr enw i ddim byd. Iawn, de? Mi oedd y tŷ pan nes i brynu'r lle, efo'r gardd mwyaf diflas ti wedi gweld yn y byd. Oedd o fatha sleisen o bizza o lawnt. So nes i benderfynu gan bo fi'n heneiddio, bod fi ond yn edrych yn 23, nes i benderfynu cael rhywun i ddod i fewn i roi raised beds yn bob man, a wedyn rhoi'r brics mar y llawr, a dydy'r ardd ddim yn fawr, ond fel mae Monty wedi deitha fi, os oes gen ti ardd fechan, plannu'n fawr, ac yn neud yn siŵr bod yna fanion gwahanol, a mae'r lle'n teimlo yn fwy na be ydi o. Deitha ni amdan sut nes ti gychwyn tynnu llun yr ardd? O na sôn bod yna rhywbeth yr enw lockdown yn mynd i ddigwydd, a oedd pobl yn dechrau mynd yn braidd yn sur ac yn chwerw, yn wedig ar-lein. A nes i just penderfynu bore cynta lockdown, gwneud close-up o un o'r blodau yn yr ardd a roed o'i fyny, ac eisiau gymaint o ymateb gan bobl, deud bod yn help iddyn nhw, bod nhw wedi codi y clonau nhw, a nath hwnnw wneud i fi dim yn well hefyd. So nes i gario ymlaen, a dwi wedi postio rhywbeth bob bore ers hynny. Waw! A mae'r bobl sy'n nabod fi'n iawn, sef yn rhy ffôn i, os na dwi wedi postio rhywbeth erbyn 11,
maen nhw'n checio bod fi'n fyw, chos mae wedi dŵad yn batrwm. Ie. Deud chydig o'r hanesion ta amdan yr pethau sydd gen ti yma'n atgoffa chdi o wahanol bobl. Ddim yn hir cyn i fy ffrind annwyl Helwynhaf yn gadael ni. Oedden ni yn ei thŷ fechan twt hi. A oedd hi'n gwybod fi'n licio garddio, nath hi ddweud, drach ar y planhigyn yna, zebra gras. O, mae gynna i zebra gras. Hefyd mae fi'n gynna i zebra gras yn y ffrant ag ar yr ochr. I'n drach ar hwnnw. So nes i ddweud, o, mae'n neis. I'n cern agosach. Ydy, mae'n lyflu. Cern agosach. Wel, mae'n lyflu. Medde fi, pam be sy? Ac oedd hi wedi rhoi hwn yn y pridd, wedi i blanio, wedi bod yn rhoi dŵr iddo fo, wedi sylweddoli bod o ddim yn tyfu, ac ar ôl 6 mis, nath hi sylweddoli mai plastig oedd o. O, baid naci. Felly, ar ôl iddi farw, nath hi ffrindi Gwenda Griffith, sy'n hefyd i mefyn i ddim mwyach, yn drist iawn, ddod ar planhigyn plastig i mi. So, yn y geia, pan mae pob dim arall wedi marw, mae Helwynhaf yn syrenu yn y gornel. Waw. Sy'n gret. Do'n i'n di dychmygu fysa chdi'n yn arddwr. Na, di pobl ddim. Ie. Mae pobl yn meddwl bod fi yn byw mewn bocs o glitter efo top hat a cane a bod fi fel hyn drwy'r amser. Ond nid dyna ydw i. So na, mae'r ardd yn hafan i mi. Dwi ddim yn mynd i fynd i'r nefoedd, fyddai'n mynd nabod neb yna. So, waith i mi greu nefoedd yma i fi'n hun.